Fáilte go Splanc. In Newt Thomas chun tuirgneamh aoine a léiríonn an éagsúlacht bhí an idir Dlús leathnachta. Seo a méid tá tastal den tuirgneamh. Gluine, alcohol chiimilte, mill, ola flandúil, leacht níocháin, uisce agus sirapáhar. Tosa le gluine ard fála, chur mire seach ar bhain an chomadan. Chur leacht níocháin ar mhór na meala. Chur sirapábhar ar mór freisin. Chur uisce le deachán bia seach leis na leachtaí eile. Agus an sin ola flandúil. Deire alcohol chiimilte, bhí cinnte cúna áil sráid duine fásta nar tá tú an tuirgneamh seo. An rud atá gceist le Dlús ná méid spás a líana rudnú substrint I dach leis méid ábhartha inta rudnú substrint féin. Fecinn tú seo nach meascain na leachtainna le chéile mar algúil Dlús éagsúil ag na leachtainna ar fad. Aon sin Dlús dún cin fá óháin rionsra dé trom agus rionsra dé étrom. Fiú má tá siad ar méid céanna. Bí cinnte trí amháin as a tuirgneamh seo smála, go dtí chéadú eile. Slán!